APRC dipitewo le mu, bari loyal UDP le mu a ti, meŋ mu Honorable Soko Singhateh ti, aniŋ Sanjali Dabo, ka taa Gunda Ɲaŋ, wolu bee ye kiloo ke fondinkewolu la. A ko i ye baŋ ka naa ataayaa ke wolu na saama, moo bee ye finti, i ye baŋ ataayaa to, i bee ye taa kartoo fayi foloo. A programme, i ye a yitandi ko a kumfaata be doŋ baa la, meŋ ye a loŋ ko Jaliba Kuyateh ye moolu seewundi baake, julu ɲimmaa jamaa la jee. Yusufa Dabo, Star FM, wo le naata ɲiŋ rally to nuŋ. Hani bii, Lawyer Dabo, a be kuma la tumoo meŋ na one to one, moo fuloo ye kacaa meŋ soto nuŋ, Jarra Soma, Lawyer Dabo ye yaamaroo ke parti militant la, ko kuu wo kuu naata wo le mu nendiroo ti, social media ye wo bula, aniŋ sii fatanfansoo kuwolu. Minister Dabo, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo nuŋ, aduŋ Honorable Minister meŋ marata bankoo la aniŋ mansakundaariŋolu, i ye a ɲininkaa, a ye ɲiŋ taamoo je ɲaadii le, a ye danku, a ko a ɲaafaa baata le, a ye hadamadiŋ meŋ je a fintita a ɲaama, i la ɲiŋ taamoo kono. A ko duŋ bee si a kata, i ye kartoo fayi, pour ka a je ko, i ye siiraŋolu bee kaɲee, mayor siiraŋolu bee, aniŋ chairman siiraŋolu bee. Wo kamma la, Lamin Dibba, a ye kiloo ke fanaŋ, ko i ye kartoo fayi UDP la mayorolu ye, aniŋ siirantiyolu ye. A ko bayiri wolu bee be dookuwo ke la ate le koto, bari ate le minister ti, meŋ marata mansakundaariŋolu niŋ bankoo la. Hani bii, a ye kiloo ke fanaŋ, a ko moolu, siloo moolu fee, mennu ye a loŋ ko bari a lafita moolu la, mennu ye a loŋ ko i ye londoo soto, aduŋ i si paree dookuwo la, i ye dookuwo noo, a ko wo le be dookuwo fanaŋ sooneyandi ate bulu, ɲiŋ banku dookuwo. Councilor elect, a ko i be looriŋ moolu le, aduŋ UDP la parti ɲaatonkoo, Lawyer Ousainou Darboe, a be kumakaŋ Star FM ye tumoo meŋ na, a fanaŋ ye a yitandi, Jarra Soma, a fanaŋ taata ka a yitandi ko moolu meŋ bee fintita a ɲaama, pour ka a benduŋ, a ko i bee si finti a ɲaama, ka kartoo fayi a la moolu ye, a ye meŋ londi bankoo kaŋ taariŋ. A ko ɲiŋ doroŋ ne mu jaabiroo ti, i si meŋ ke noo bankoo moolu ye. Aduŋ wo le mu jaabiroo ti, i si meŋ ke noo fanaŋ, a la ɲiŋ murumuru meŋ a ka bankoo kaŋ. Fatanfansoo, Lawyer Darboe ye a fo, a ko wo maŋ palaasi soto UDP, aduŋ moolu si foɲo a la, moo kana bula aniŋ ɲaŋ jawuyaa, aniŋ kajafiroo, a ko ɲinnu ka fitinoo le wuluu bankoo kaŋ. A ko nendiroo de, Darboe ye a fo, a ko a parti militantolu ye kana wo ke de, kuu wo kuu to, aduŋ a ko ɲoo neŋ a maŋ ɲiiɲaa, hani n na yaa to, hani n na aadoo to fanaŋ. A ye bee yaamari fanaŋ, a ko social media, i si a taa ka a ke feŋ ti meŋ si yiriwaa naati, a ko UDP lafita wo le la. Hani bii, hadamayaa meŋ ye a loŋ ko, wo le be a niŋ President Barrow teema, Lawyer Ousainou Darboe ye ɲiŋ koyindi, kacaa to a niŋ Yusufa Darboe ye meŋ soto, a ko i la baadiŋyaa, aniŋ i la hadamayaa be bambandiŋ ne ko simenti konkiri ko. Siaka Jatta, deputy governor, meŋ be wo dinkiraa to, a fanaŋ ko mansakundaariŋ dookuu bundaa kummaayaata baake. Lamin Cham, Office of the President, a ko niŋ karte fayoo bota a la, a ko a lafita a je la ko bankoo bee kendeta munkoo ti. A ko bayiri UDP lem parti baa ti bankoo kaŋ, ɲoo neenee te meŋ to. A ko duŋ fanaŋ, a ko a maŋ ke tribal, a maŋ ke sii fatanfansi parti ti de. Bari UDP, siyo bee le be a kono, Fuloolu bi jee, Mandinkoolu bi jee, Joolaalu bi jee, Sarakuloolu bi jee, Seereereolu bi jee, Balantoolu bi jee, a siyo bee, bankoo kaŋ, a bee be UDP le. Woto UDP mu national party le ti. Bankoo bee si fanfelendaŋ le mu, meŋ ye a loŋ bankoo bee si faŋ je noo partiyo meŋ na, wo le mu UDP ti. Hani bii, kibaaroolu to fanaŋ, Saint Peter's Technical Senior and Junior Secondary School, i la Board of Governors, wolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, i sulata principaloo la saayiŋ de, ka palaasoo taa, meŋ be dookuwo ke la wo karambuŋo to, ka kuma September naa la. Saint Peter's, a mu karambuŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, musoolu niŋ kewolu le ka karaŋ jee. A loota biriŋ 1975, aduŋ moo meŋ be karaŋ la jee, a taata fo moo 3000 ɲoŋ a kampoo to. Duŋ a fele Banjul Brikama silabaa kaŋ, Kombo Lamin, a mu kiliŋ ne ti waaramaalu kono, mennu ye a loŋ karambuŋ baalu, mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ bii Saint Peter's. Master's degree niŋ i ye a soto, educational administration, baa bachelor's degree education, aniŋ wo ɲoŋ koteŋolu, a be beteyaa la, pour ka wo palaasoo taa. Aduŋ fanaŋ i ye sanji 5 londoo soto maraloo to fanaŋ, aniŋ dookuwo keeɲaa to, meŋ niŋ wo palaasoo si muruŋ. I si computer londoo fanaŋ soto, aniŋ fanaŋ, jooraŋolu meŋ be a bala, i si a dookuwo ke noo fanaŋ. I ɲanta i Angalewo kaŋo moyi baake, a fooroo to, aniŋ a safeeroo to, i si bo sanji 14 ka taa sanji 15. Aduŋ fanaŋ, i lafita i niŋ meŋ be safeeroo ke la, i ye a safee i faŋ buloo la safeeroo la, kana a ke machine safeeroo la de. Own handwriting, i lafita wo le la. I ye a safee i faŋ buloo la. I ye a address Chairman, Board of Governors, St. Peter's Junior and Senior Secondary School, P.O. Box 744, Banjul. Aduŋ fanaŋ, i la kayiti, londi kayitoo bee, aniŋ a photocopyolu, certificatolu bee, aniŋ moo leetari saba, meŋ ye a loŋ ko wolu le si seedeyaa noo, kiliŋ ɲanta bo la dookuu dinkiraa bulu, i be dookuwo la daameŋ ɲiŋ tembeŋ, baa i labanta dookuwo la daameŋ. Safeeroolu niŋ i ye a ke, i si a ke noo, i si a ke mail, mbaa i faŋ buloo si a samba fo principaloo la karambuŋo to, St. Peter's, janniŋ Mee karoo tili 21. Hani bii niŋ wo luŋ tambita, i te moo la leetari taa la, niŋ i ye mennu too safee, i bi naa naŋ wolu le kili la kasiyaa kono fanaŋ. Hani bii, kibaaroolu to, a yitandi ko i ka a fo mennu ye concerned citizens, mennu ye a loŋ ko i ko bankudiŋ suulariŋolu. Wolu le ye ɲiŋ kenkulaa ko, i be ɲiŋ yitandi la jamaa bee la ko, karte fawoo saayiŋ, a siita le, wo le mu saama ti, saama sibitoo. Aduŋ mennu ye a loŋ ko i ye bankoo la karte fayi kayitoo soto, aduŋ i maŋ ke ɲiŋ bankoo diŋolu ti, naaneeto bankoolu meŋ niŋ saatewolu meŋ be n daa la jenjeŋolu to taareŋ, ko i si a kalamuta ko, aduŋ i maŋ kartewo soto tooɲaa la. Wo tumoo dictator Jammeh la maraloo, doolu ye kartewo soto wo ɲaama le mu, aduŋ i maŋ ke banko diŋ ti. I be i yaamari la ko i ye fata, aduŋ ka i jamfa ɲiŋ karte fayi sansaŋ la sooma de. Aduŋ i ye ɲiŋ korosi ko, aduŋ i ye a kalamuta ko, moo doolu be motoolu dadaa kaŋ ne, ka frontière tee ka taa moolu kamanaŋ, puru ka naa karte fawoo la jaŋ. Biriŋ KMC area, wo kootu ɲoolu niŋ a dinkiraa koteŋo to, West Coast Region, ka taa Central River Region, aniŋ dulaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko, i niŋ naanewolu to be, i niŋ frontière be ɲoo bala. Immigration, ka taa policeolu, State Intelligence Service, i be i kalamutandi la ko, i si ɲininkaroo ke baake frontière la naanewo la, i ye checkpointolu dadaa jee, ka a je mennu be duŋ na aniŋ mennu be finti la. Bayiri bankoo doolu, niŋ karte fawoo ka bo saama, i ka naanewo bee soroŋ ne, ko kuŋ buka duŋ, kuŋ buka finti. Bari niŋ wo maŋ ke noo jaŋ, woto bankudiŋ kendoo bee ka polisoo ti, aduŋ i bee ka korosilaa ti, ka a je mennu ye a loŋ ko i maŋ ke bankudiŋ ti, ɲantoo te i bulu, puru ka kartewo fayi n na ɲiŋ karte fawoo to, wo kusiloo kana dii wolu la de. I be dandaŋ ke la. Dictator jamaanoo, mennu ye a loŋ ko i ye bankoo la kartewo soto luwaa la kooma la, a maŋ ke luwaa la siloo ti, i si fata jee ma. Saama, i lafita moo bee finta ɲaama, bankudiŋolu, meŋ ye a loŋ ko a hakkoo le mu i kaŋ ka kartewo fayi, bee finta ɲaama, i ye moo meŋ kanu i sondomoo to, i ye kartewo fayi a ye, i lafita meŋ na, patiyo meŋ na, mbaa moo meŋ na, i ye kartewo fayi wo maarii ye, bayiri Gambia has decided. Wo le mu kumakaŋo ti, meŋ bota concerned citizens bulu. Hani bii, kibaaroolu to ye a yitandi fanaŋ ko de, siilaalu ɲoomi jurunkudiŋolu bee, mennu lafita taa la karte fawoo la, i be siiriŋ Banjul niŋ Kombo, i be i kalamutandi la ko i ye motoo soto free, meŋ be i samba la, ka bo Baara sooma sibitoo, talaŋ 10 soomandaa, bee si tara jee. I be moolu samba la ka taa karte fawoo la Jurunku aniŋ Kemurundi naŋ. Aduŋ moo wo moo lafita tee la, i si tee juuna. Aduŋ niŋ i lafita kuma koteŋ, Alhaji Tombong Ceesay kili doroŋ, 704 2244. Mbaa i ye Lamin Jammeh kili, 7205835. Tooɲaa Taba Youth Development Association fanaŋ ko i la Tooɲaa Taba diŋolu, i ye kili beŋo le meŋ ke la ɲiŋ dimaasi naa la, Mee karoo tili 13, Kadi Sanneh la koridaa to, Nusrat Johnson, talaŋ 4. Ousmane Yaye Ceesay, Mamadou Hina, ka taa Mamadou Touba, Babanding Hanjula, Kamburama Ceesay, Musa Jabi, Jere Njai, Balo Ceesay, ka taa Seni Majira, ka taa Jere Mariama Jammeh, aniŋ Alhaji Masana Sedi Kan, Burama Fatundin Ceesay, aniŋ Kadi Sedi niŋ Kadi Sanneh, Faye Dabo, Talinding, aniŋ Ɲoomindin Saɲaŋ, bee si a kata i maabeŋ aniŋ i la kafuɲoolu, kuu kummaa baalu be kacca le ka meŋ joo, i si a samba, PRO 9825359, i si a kili noo. Kibaaroolu to fanaŋ, a yitandi ko tumoo meŋ na, wo le mu kampaaɲoo kuuɲaa labaŋ keta kunuŋ ne. Aduŋ saama le mu karte fawoo ti bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko moo 38, wolu le la nomination dunta. I be siiraŋ sayi le ɲiniŋ kaŋ, wo le mu meeyoo aniŋ chairman siiraŋolu, sayi le mu wo ti. A yitandi faŋ ko de, sayikoolu a banta neŋ kunuŋ, bankoo bee, aduŋ i be kartewo fayi la banku tundu sayoo to, the eight administrative councils, mennu be bankoo kaŋ. Aduŋ a yitandi faŋ ko de, moo meŋ loota faŋ, a ɲoŋ nene maŋ ke doo to, meŋ taata fo moo 38, mennu be meeyoyaa aniŋ chairmanyaa ɲiniŋ kaŋ, ɲiŋ karte fawoo. Moo fula, wo le bota, wo ye a tinna moo 40, wo le dankende moo 40, i ye wo le confirm, IEC ye wo le confirm foloo to nuŋ, ko wolu le be loo la. A karte fawo be dati la saama le talaŋ sayi somondaa, aduŋ kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, karte fayi sansaŋolu 1422, bankoo bee, wo le be yele la saama somondaa puru moolu ye taa kartewo fayi. The Independent Electoral Commission, IEC, meŋ mu Alhaji Alieu Momar Njie la kafoo ti, kunuŋ, i ye moo wuli jamaa, election staff aniŋ election materials, wo le mu dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko i be taa karte fawo jiibee la, aniŋ jooraŋolu meŋ ye a loŋ ko karte fawo be ke la a la, i ye i janjandi bankoo bee ka ɲaasiyo ke saama karte fawo la. IEC aniŋ ɲiŋ yitandi faŋ ko, meŋ bi taa fo kune keesoolu, ballot kunewolu, kune 7000, kune 108, i ye wo le dadaa, mennu ye a loŋ ko i be wo le janjandi la candidateolu bee, puru ɲiŋ karte fayi naalaa, i be meŋ ke la dinkiraalu to taariŋ. Wo ye a tinna Banjulu moo kononto, wo le loota, karte fayi sansaŋ 35 le bi jee. Wo ye a tinna kune 315, wo le be loo la Banjulu. KMC, moo kononto, wo le loota ka meeyaa ɲiniŋ, wo kamma la, polling stationolu 217 le mu, karte fayi sansaŋolu. Wo ye a tinna, kune 2000, kune 800, kune 53, i ye wo le dadaa Tunkaŋ puru ɲiŋ candidateolu ye. West Coast, moo candidate naani wo le loota, munta karte fayi sansaŋolu 427, karte fawo be ke la wo le to. Aduŋ, 1708 karte kunewolu, i ye meŋ tunka kuwo kamma. LRR, candidate fula le loota jee, karte fayi sansaŋ 19 le be loo la wo to. Meŋ bi taa fo 180 karte fayi kunewolu, i ye wo le Tunkaŋ wo kamma. North Bank Region, moo naani wo le loota, wo kamma la, karte fayi sansaŋolu 183, wo le be yele la jee, aduŋ 732 karte fayi kunewolu, i ye wo le Tunkaŋ wo kamma la. Central River Region South, wo le mu Janjanbureh tundoo ti, Janjanbureh, wo ye a yitandi ko, candidate naani, moo naani wo le loota ka chairmanyaa ɲiniŋ. Wo kamma la, polling stationolu 117, karte fayi sansaŋolu wo le be loo la. Aduŋ, kune 400, kune 68, i ye wo le Tunkaŋ wo kamma. Central River Region South, wo le mu Kuntawtu Area Council. Moo saba, wo le be wo palaasoo ɲiniŋ kaŋ. Karte fayi sansaŋolu 19, wo le be loo la wo to. Kunewolu, meŋ bi taa kune 200, kune 70, i ye wo le Tunkaŋ wo kuwo kamma. URR, i ye a yitandi ko, kune saba, moo saba, wo le loota URR, karte fayi sansaŋolu 193, karte fayi sansaŋolu, wo le be loo la wo to. Aduŋ fanaŋ, ballot boxolu, kunewolu meŋ ye Tunkaŋ 579 le mu. Aduŋ, karte fawo bee be close la talaŋ 5 waatoo le. Hani bii kibaaroolu to, i ye a yitandi faŋ ko de, soldaaroolu doo be a yitandi kaŋ, soldaari fula, i ye mennu muta nuŋ, General Umpa Mendy aniŋ General Gansouman Tamba, kunuŋ, moolu le mennu ye muta, wolu le ye seedeyaaroo ke court martial ɲaatiliŋo la. I ye a yitandi, wolu moo fuloo, i la kiitiyo, biriŋ i daa, wolu meŋ ye a loŋ ko i la kiitiyo be ke kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ, ɲiŋ moo fuloo, meŋ ye a loŋ nuŋ i be Gambia Armed Forces le. Seede foloo meŋ naata seede kunewo to, wo le mu Captain Moro F. Sanneh ti. Meŋ ye ɲiŋ fo, Justice Advocate Amina Sawo Ceesay ko, a ko atelu tambita wo kafoo ɲaato, mennu taata General Umpa Mendy muta. Tumoo meŋ na, Captain Baboucarr Ngom, wo le niŋ moo doolu ɲaatonkayaa, mennu taata General Gansumana Tamba muta. Captain Sanneh, ate le mu second prosecution witness, wo le mu luwaa la seedeyaa moo fulanjaŋ ti. A ye kiitiyo bundaa kalamutandi, a ko a be dookuwo la Armed Forces le. Ministry la Military Police Unit, meŋ fele Defense Headquarters Banjul. A ko a la dookuwo mu wolu kono, ka soojaroolu kuluu ka discipline, aniŋ fanaŋ ka kisikisiroo ke. A ye a sayiŋ kaŋ ko January karoo kono 2018, a ko moo kiliŋ ne ye a kilindi ka a fo a ye Captain A. Njie, meŋ ye ɲiŋ fo a ye ko a ye taa Danko, Yundum Military Barracks. A ko a la futoo jee, a ye ɲiŋ fo a ye ko fo i ye General Umpa Mendy la koridaa loŋ ne baŋ, aniŋ General Ŋansumana Tamba la koridaa. A ko a ye ɲiŋ fo a ye ko, m maŋ General Ŋansumana Tamba yaa loŋ de. A ko a ye bari n nene taata nuŋ General Umpa Mendy la koridaa to le. Aduŋ a ko wo, a ko aduŋ a ye juubee buusoŋ baa la le. A ko a ye wo fo kiitii buŋo ye. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko wo temboo le, yaamaroo dii a la, Captain Inja ye yaamaroo dii a la, ko a si tambi soldaaroolu ɲaato, ka taa Umpa Mendy muta. A ko a la futoo Mendy la koridaa to, a ko a ye bundaa konkoŋ. A ko sunkutundiŋ naata finti naŋ, wo le ye bundaa yele. A ko biriŋ a ko i dunta, i ye sunkutundiŋ ɲininkaa, Umpa Mendy be mintoo le. A ko janniŋ a be jaabiroo ke la, musoo doo fintita naŋ, meŋ ye ɲiŋ fo a ye ko, Umpa Mendy maŋ tara jaŋ. A ko a tententa, a ko a kereta ɲiŋ kaŋ ko, a ko a ye a samba Umpa Mendy la buŋo to, a la laadulaa to. A ko wo temboo le, wo musoo naata a samba buŋo doo to, meŋ a ye a loŋ ko, jee maŋ ke Umpa Mendy la laabuŋo ti de. A ko wo tumoo le, a naata kisikisiroo ke buŋolu to taariŋ, rumoolu to taariŋ. A ko biriŋ a be taama kaŋ ka taa buŋo to daameŋ ye a loŋ ko Umpa Mendy be daameŋ. A ko wo tumoo le musoo ye a kiliroo ke Umpa Mendy too la. A ko a ye finti naŋ, a ye naa i danku ɲinnu ma. Captain Sane, a ko wo temboo le, a ko a ye bundaa ɲori, a ko i dunta, i ye General Umpa Mendy tara laariŋ kaŋ, dindiŋ sunkutundiŋ doo be a bala jee. A ko biriŋ i dunta, a ko a la buŋ kono, a ye a fo Umpa Mendy ye ko, n naata i kamma le. Aduŋ a ko wo ko a ye, ok, ali yamfa n ye, puru n ŋa n na dendikoo duŋ. A ko meŋ ye wo ke le. A ko biriŋ tumoo meŋ na a ye wo ke doroŋ, i ye a handcuff, i ye a tambindi, ka a naati Yundum Barracks, daameŋ ye a loŋ ko a ye a hand over, Captain Sane ye a fo court martial. Hani bii, wo saamoo la fanaŋ, wo saamoo la, a ko i ye a ɲini, a ko aniŋ ate faŋ aniŋ Umpa Mendy naata taa a la koridaa to koteke, wo saamoo buusoŋ baa la, aniŋ i la dimbaa la koridaa be daameŋ, wo le mu meŋ be Kacume. A ko puru ka jee kisikisi, a ko wo tumoo le puru ɲiŋ kamma la ko, kayitoolu meŋ bee be a bulu, i si i muta a la noo. Captain Sane, a ko biriŋ tumoo meŋ na i ye kisikisiroo ke, a ko Umpa Mendy naata a la pasipooroo dii a la, aniŋ kayiti koteŋolu meŋ be a bulu jee. Wo temboo le, pasipooroo, i ye a yitandi, i ye a marke, a keta seedoo ti wo kiitii buŋo ɲaatiŋ na, i ko a ye ko Exhibit PE3. Aduŋ, meŋ ye a kaniŋ, wo le mu state prosecutor ti. Ɲiŋ tembeŋ, moo fula sabanjaŋ, meŋ ye a loŋ prosecution witness, Captain Baboucarr Ngom, wo fanaŋ ko a be siiriŋ Fara to le, a ko a be dookuwo la military police unit le, meŋ be Yundum. A ko a la dookuwolu kono, wo le mu ka sojaroolu kuluu. Aduŋ fanaŋ, a ko a ye General Ŋansumana Tamba loŋ ne. A ko a ye a loŋ ne. A ko a du bayiri a nene niŋ a ye dookuwo ke nuŋ State House, Yaya Jammeh jamaanoo. A ko a hakkiloolu bulandi, a ko January karoo tili 21, 2018. A ko a ye kiliroo, telephone kiliroo soto, meŋ bota Captain A Njie bulu, meŋ ye ɲiŋ fo a ye ko, kata bake, i ye naa i danku Yundum Barracks, a tariyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko biriŋ a futata, Captain Njie ye ɲiŋ fo a ye ko, General fuloo, a ye ɲiŋ General fuloo la kuwo fo a ye, mennu ye a ka a fo a ye ko, i dunta saatewo to le, i be saatewo kono le jaŋ. Ko ali si tariyaa, meŋ tariyaata ɲaameŋ, ali ye taa Ŋansumana Tamba taa a la koridaa to. Aduŋ, ko ali ye a naati barakoo to jaŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko, biriŋ i ye Ŋansumana Tamba muta, a ko i naata taa kamma i ye a naati, i ye a la pasipooroo fanaŋ muta a la. Wo pasipooroo, i ye a yitandi kiitii buŋo la, i ye a marke, a keta seedoo ti, aduŋ i ye a marke ko Exhibit PE4. A kiitiyo, a be tenteŋ na Mee karoo tili 16, daameŋ ye a loŋ ko i be seedoolu ɲininkaa la, wo le mu cross examine, i be wolu fanaŋ ɲininkaa la. Hani bii, baadiŋolu, kampaaɲoolu, bayiri kunuŋ naa tawunta, Papa Njie, meŋ ye a loŋ ko independent candidate, a fanaŋ, a ye rally baa ke nuŋ kunuŋ, daameŋ ye a loŋ ko moolu kumata jee. Fatima Sarr, a ye kiloo ke musoolu bee la, mennu be KMC, ko i bee ye kartoo fayi Papa Njie ye. Bari ate le mu moo ti, musoolu la kanuntee le mu, meŋ be looriŋ musoolu ye faŋ-faŋ, biriŋ kunuŋ a maŋ ke bii ti. Mrs Sarr, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo kunuŋ Tallinding, daameŋ moo wuli jamaa maabeeta Papa Njie ye rally meŋ ke nuŋ Tallinding. Fatima Sarr, a ye kiloo ke musoolu la mennu be KMC, aniŋ KMC bee, ko i ye finti a ɲaama, i ye kartoo fayi Papa Njie ye. A ko, kana soŋ moo ye i landi ɲiŋ na, moo ye i ketu, bari a ko Papa Njie doroŋ ne mu moo ti, meŋ ye a loŋ ko a jarita pour ka sii ɲiŋ siiraŋo to. Fatima Sarr, a ye jayiroo ke team Papa Njie la. A ko i naata i la dookuwo meŋ be a kaŋ, aduŋ i ka dookuwo ke ɲaameŋ a ɲiiɲaata baake, aduŋ fanaŋ a ko team Papa Njie, a ko moolu le mennu ye a loŋ ko i ye londoo soto baake, a ko duŋ fanaŋ moolu meŋ ka, a ko bari i ye moolu soto kono, mennu ka munta ko lawyer Hassan Martin, a ko meŋ ye a loŋ ko, aniŋ fanaŋ a ye dookuwo ke, aniŋ musoolu le ye dookuwo ke waati jaŋ na. A ko duŋ moolu fanaŋ, moolu bee, musoolu meŋ fanaŋ be i fee, moolu le mennu ye a loŋ ko i ye experience soto baake, wo le mu i meeta londoo, i ye londoo soto, aduŋ i waanayaata i be kuwolu meŋ kono fanaŋ. Hani bii moo jamaa baa diyaamuta wo rally to, mennu be a yitandi ko Papa Njie, i ye kiloo ke moolu la, mennu be KMC, bee ye kartoo fayi pour falindiroo si naa. I ye foɲo ka kartoo fayi failed candidateolu ye, candidateolu meŋ ye a loŋ ko i te kuu wo kuu ke noo la. I la team Papa Njie, i ko, itolu te moo neŋ na, bari wo maŋ ke i la siloo ti. Itolu be meŋ kankulaa kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i lafita meŋ na, wo le mu KMC moolu, i ye kiloo ke i la, i ye kartoo fayi moo ye, meŋ si dookuwo ke, meŋ si i ɲaafita noo. Aduŋ fanaŋ kumalaa jamaa diyaamuta jee, wolu kono Hassan Martin, meŋ ye a yitandi ko Papa Njie, a ko moo buuɲaariŋo le mu, moo le meŋ ye a loŋ ko, a kata baake, a ye kuu jamaa kata a la bankoo kaŋ jaŋ, aduŋ a ye moolu kafundi ɲoo ma. Bari a ye moolu ke noo kiliŋ ti ɲaadii le, wo le mu independent candidateolu moo luulu, bee kafuta ɲoo ma, ka naa loo ate kooma, ko wo mu a la taamanseeroo le ti, meŋ ye a loŋ ko a la ɲaatonkayaa kendoo, aniŋ a la kendeyaa taamanseeroo le mu wo ti. Hassan Martin, a ye kiloo ke KMC la, a ko waatoo siita ka falindiroo ke KMC, a ko waatoo siita ka KMC murundi naŋ a ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a be kooma ɲaameŋ, a ye muru naŋ, a ye dadaa. A ko bari independent candidate doroŋ, wo le si ɲiŋ falindiroo ke noo KMC. Kumalaa koteŋolu meŋ diyaamuta jee, i bee ye ɲiŋ kuma ɲimmaalu le fo jee, yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko, Papa Njie, a ye a laahidi ko, a be yiriwaa naati la le, KMC bee be seedeyaa la meŋ na. Bari a ye ko a doroŋ ne mu candidateo ti, meŋ ye a loŋ tooɲaa tooɲaa, waati jaŋ na, a be deemaaroo ke kaŋ, aduŋ a maŋ ke KMC, a maŋ ke mayor ti. Aduŋ fanaŋ, a ye kuu jamaa le fanaŋ tambi, a tambita dookuu jamaa le kunna, a ye dookuu jamaa loŋ. Aduŋ kuu le mu, a maŋ ke moo kuta ti fanaŋ ɲiŋ dookuwo kono. Fondinkewolu meŋ be Tallinding, aniŋ fanaŋ a dinkiraa koteŋolu to, bee ye denkiloo laa, ka Papa Njie denkili, ka a fo a ye Papa Njie, Papa Njie, n ye i kanu le. Ko ate le mu Papa Njie, ate le mu moolu la choice ti. Wo keta wo rally baa to meŋ keta nuŋ Tallinding. Hani bii ka ali kalamutandi ko, Fatu Network aniŋ Star FM radio, i be a bee naati la ali ye, karte fawo resultoolu be laariŋ ɲaamiŋ, bankoo bee, ali buka a kalamuta la, resultoolu laata ɲaadii le, Star FM be a naati la ali ye ne, aniŋ Fatus Network, bankoo kaŋ taariŋ, fo janniŋ last karte fawo sansaŋ be kasabi la, itolu be a bee naati la ali ye ne, a be naa kaŋ ɲaamiŋ, resultoolu be naa kaŋ ɲaamiŋ, i be a dii la wo le ɲaama, Fatus Network aniŋ Star FM radio, woto ali si i bayindi saama, ka kartewo bee fo ali ye, muŋ ne be keriŋ karte fawolu meŋ keta bankoo kaŋ taariŋ. Aduŋ Star FM la kibaari taalaalu fanaŋ be boloŋ kono le, biriŋ Basse ɲolu to fo Makati Banko, ka taa fo ɲiŋ banku toomaalu. I ye moolu janjandi jee le, mennu buka kibaaroolu dii la, ke Star FM niŋ i buka diyaamu la, ka a fo i ye jee be ɲaadii le, aniŋ muŋ ne be keeriŋ jee, ali si wo fanaŋ i be wo ke la le, saama niŋ Ala kiiti taa la. Kibaaroolu to, a ye a yitandi ko United States Ambassador to the Gambia, Patricia Allsup, a ye a dankeneyandi ko America pareeta saayiŋ, a be looriŋ puru ɲiŋ kamma la ko, ka a murundi naŋ aniŋ ka a kono fanundi, julaayaa niŋ safaaroo meŋ be Gambia niŋ America teema. A be kuma kaŋ Arabaluŋ, Africa Growth and Opportunity Act, AGOA, workshop meŋ keta nuŋ Banjul. Ambassador Allsup, a ye kiloo ke Gambiyankoolu la ko i ye munafaŋ ka i la marsandiisoolu taa, mennu ka dookuwo jaŋ, ka a dundi America la marsewo to, duty free, AGOA koto. A ko AGOA ɲiŋ beŋo, i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma, puru kedeŋɲooyaa wulindi Gambia la bundaa meŋ marata safaaroo niŋ julaayaa kidimandoo la bankoo kaŋ, JIPA, aniŋ United States la bundaa meŋ be looriŋ hadama aniŋ duniyaa la yiriwaa kuwolu la, USAID. A dookuu beŋ, a ko taamanseeri kote ne mu, ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mu ŋaniya ɲiimaa le ti saayiŋ, Amerika mansakundaa ye meŋ taa, aniŋ bundaa koteŋolu meŋ be Amerika to, puru ka Gambia maakoyi, aniŋ deŋɲoomaalu mennu ye a loŋ ko i be julaayaa niŋ safaaroo to, puru ka i soto noo ɲiŋ marsee baa la, marsewo meŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake, wo le mu Amerika la marsewo ti. Gambia la ambassador, ate ko Gambia de, Ambassador Allsup ye a fo. A ko bii a si a kendi noo le, ka i la yiri dimmaa feŋolu, ka taa korotiyolu, aniŋ juice ɲolu, aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, ka i kii Amerika bankoo kaŋ. A ko bari wo dookuu feŋolu, bii wolu, niŋ i ye i topoto, niŋ i ye i yiriwandi kendeke, i ye brand fanaŋ, aniŋ i ye i dadaa ɲaama meŋ beteyaata, a ko i ye marsewo soto Amerika ye nuŋ. A ko katakuwolu bee be keeriŋ ne saayiŋ, puru ka wo soto feŋolu taa, ka i kii Amerika, ka i dadaa ɲaama meŋ ye a loŋ ko a si ke nafaa feŋ ti, i ye a dii, si a kii noo Amerika, a si nafaa baa naati wulu a dookuulaalu ye. Wo kamma la a ye kiloo ke Gambia mansakundaa la, aniŋ fansuŋ dookuu bundaalu, ko i fanaŋ ye feere ke baŋ, ɲiŋ AGOA ye harijewo meŋ yitandi Gambia la, a ye bundaalu meŋ yele puru Gambia la marsandiisoolu si duŋ Amerika, Dukare a ko i ye i faŋ munafaŋ a la, ɲiŋ mu harijee baa le ti Gambia ye koteke de. Ko ŋa ɲiŋ loŋ ko, Gambia la bii a ye a la bundaa yele baake, julaayaa niŋ safaaroo yeŋ ne, aduŋ wo le ye a tinna, n lafita Amerika niŋ Gambia ye mini ɲoo la, julaayaa niŋ safaaroo la karoo la, Ambassador Allsup ye a fo. Baadiŋolu, ɲiŋ